Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ena siga vinaka nikua, noda gauna taleitaki na kosipeli. Au sa vakabula tiko ena yasana 14 ni noda vanua, vakatalega kina na veitikina 195, veikorokoro vakaviti, ni bula vinaka, 1193. Sivita tiko 300 na yanuyanu, kena baravi, kena ulunivanua. Au sa taura tiko na gauna vinaka oqo, malo bula. Malo sarasara tiko mai vata kei kemuni na dau qiriqiri mai, text mai, kemuni Viber mai, na nomuni taleitaka na porokaramu vinaka oqo. Au na sureti iratou na vulagi nikua, talatala qase Rainima. Naka. Na wekaqu mai na gospel, veiqaravi sara tiko mai Nausori. Na vakavinavinaka ni tiko rawa vata kei keda, siga vinaka nikua, vata kei talatala qase Poati Mata. Dou sa bula vinaka, au na sureti kemudou, dou vakabula mada vei ira na veiwekani bera ni tekivu tiko na nodatou veitalanoa. Rau sa qai mai kele rua oqo, mai keli. Ko dau qarava na icabocabo ni soro. Kevrieli dau vakau itukutuku. Ena gauna sa dau caka kina na vakacacabo, tini sa rogo na tovo ni vaka sa dau laveta cake ligana vaka na domo ni wasa ni vakasava ko. A domo ni vaka na luvequ, talatala. Ia, dabe tu vaqo o Jiova, duri tu vaqo o Lusefa, o Lusefa, o duri tu vaqo o Lusefa. E sega ni matau Kevrieli. Io. E sega ni matau Maikeli. Rau tu mai dakuna. Rau tiko tale muri. Tiko dakuna, dakuna. Kalou, Lusefa, e muri qo. Eratou duri taucoko tiko ena mata ni Kalou. Me ratou vakarokoroko, me ratou vakavinavinaka, me ratou vakacacabo. Sa dina. Sa dau lave ligadratou me ratou vakacacabo, sa vaka na domo ni wasa liwa titobu kei na vakuru. Ena vakavinavinaka. Au kaya tiko lomalagi, kevaka ni vakatataro tiko. Tu me tara kina vale, qo na kena isau vei kemuni. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou, luvequ, talatala qase. Ni vakatara na Kalou na program oqo me keitou dabe. Qo e dua na taro e vakataro tiko, sa tamata me yaco sa tiko qo. Sa taro tiko qo. Sa taro tiko qo. Au vakavinavinaka sa mai gusu dua tu na Kalou. Tou sa mai gusu Kalou me tou mata. Qai dua na siga, laveliga vaqo Setani me vakavinavinaka. Oti qai raici vua, raici iratou na tiki ni dakuna, rau na rua, rau laveliga. Qai vaqo Elona. Elona ga. Tiko ga noqu vakarorogo e tamata uasivi na vura. Aisea. Au na tamata uasivi cake. Ke vaqo kena me kevaka rawa vei au meu vakavinavinaka vei Jiova ko e tu e mataqu. O rau tale a tiko e dakuqu, dou tale me rau vinaka, a qai vu o koya. Nona vuqa o Setani ya, ko na vakavinavinaka me caka vua na Kalou, sa mai takosova. Sa mai kovea me nona. Tu na Kalou vei koya noqu lagilagi, keirau sega ni wasea vata kei na dua tamata. E a sara ga a cemuni kina o Setani mai malagi. Qai lako mai o koya, qai katuba o koya na niqiriqiri yani vata me mai caka na drau isolo, e night club, na otela. Me sa baleti koya. Sa baleti koya. Ena vuna vei kemudou vata na qiriqiri, sega ni dodonu me caka na vale ni danisi. Vale ni taro bai, taro bai ni tui boto. Na vakavinavinaka vakaivolatabu. Same, yani qiriqiri taucoko mai na vakavinavinaka vua na Kalou. Io. Sere Same. Yani qiriqiri. O cei vakayagataka? Tamata bula. Vakayagataka na qiriqiri me vakavinavinakataki kina, me vakarokorokotaki kina, me vakacecere kina Kalou sa bula. Sa dina. Vakama sa matata vei kemuni na qiriqiri, sega ni dua me vakataka na qiriqiri. E a na ka kauta mai Setani mai lomalagi, qai kauta mai vuravura, da qai mai lako tiko kina. Meu takoso mada i kea. Mai. Kena ibalebale ni o koya na deceiver. E rua na ka e tiko vei koya na deceiver, kevaka eda vakavita. Matai, lawaki ca. Io. Kei na kena ikarua na lasulasu. Io. Me vagolea taucoko na ka kece e dodonu me gole vua na Kalou. E, me gole vua. Vei keda ni dua e rogo na qita kei na ukalele, na ka ga sa lako mai vei keda, sing and drink. E? Se cava na sing and drink. Baleta na sing vata kei na drink e vakadewataki ga na kena rorogo. E? Sing and drink, na kena ibalebale. O tu tiko vei koratou na kai Viti, o, they sing and drink. Sa mani vakaveitaratara vei ga na ka, kena caka tiko na sing and drink. Sa mani yaca na sing and drink. Rogorogo vata ga. E rogorogo vata tu ga. E sega ni kena vakadewa dina, ia kena rogorogo vata ga. Ko tukuna tiko, sa dua na veivakacalai levu sa mai yaco tu me vaka me sa donu tu me kua ni kau na qita ki valenilotu. Baleta na qita ya e dodonu me kau i valedanisi. Sega sara ga ni dua na qita e dodonu me kau i valedanisi se nona o koya e nona na valedanisi. Io, io, io. Io. Kena ibalebale, ni lako tiko na veivakararamataki kei na veivakatavulici kei na veiwasei caka tiko. Io. Ena levu sara na dabe, oi. Baleta ni a sega ni dua na gauna e vakavulici kina. Io, io, io. Io. Ni taura mada na lali, ni qiri na lali. Io. De rua. Io. Keda na vakasamataka ga qori i vuravura ga. Io. Sega. Na ka e cakava tiko na Kalou, na ka e rorogo. Io. Na ka e rorogo me veivuke na kena laveti na Kalou. Dina. Sa dina. Io. O koya, ni da vinakata me da chetaka mada na noda timi. Io, io. Koya e kaila, koya e mapu, koya e uvusici. Ke mada keda via kaya tiko yani, noqu timi tiko i rara. Ni da vakavinavinakataka na Kalou, keda via kaya tiko, noqu Kalou sa qaravi tiko qo. Sa qai kaya tale tu mai vuravura, o, sa lotu vakasosa. Vakasausa. Vakasausa. Ia. Ia, ia kevaka e caka tiko na sigidrigi, vaka ke 3 na kaloko, sa voleka ni tagi na toa, ena sega sara ni dua e kaya vakasosa. Sega. Ni gauna ga e caka kina na sere ni lotu se laveti na Kalou, e vaka e, au kila e yavalata na vuravura vakayalo. Lako, baci lako tale mai na. Yep. Ia. Ia. Ni ko tiko na koro vakaviti. Io. Ia. I vagona, ni da vakavinavinaka na dua tou a tekivuna mada, dua na tou tekivuna mai na vakavinavinaka tou a tukuna tiko vaqo. Levu na gauna keda vakadewataka na ka vakalou ena noda rai vakavuravura. Tukuna kina o Paula vei ira mai Roma, dou kakua ni vakavuravura. Io. Dou vakamataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou. Io. E dua na dina e tukuna tiko na qase ni, o talatala qase, ni na ka qo a sega ni dodonu me lako i kea. Io, keda sa lai veisautaka tiko, da nanuma tiko keda na ka qori sega ni dodonu me kau mai ke. But na qiriqiri sega ni dodonu me kau mai valenilotu. Io, mai lomalagi, e tiko qo na vanua e vakayagataki kina. Io. But ga ni sa da lai veisautaka na noda rai, sega ni se vakavouya na vakasama. Sa o koya sara ga, sa da lai tukuna kina lotu vakasausa, lotu vakosakosa qori, qiriqiri. Lotu qiriqiri, sa vaqo, da sa via, ni vaqo ni tara na vuravura vakayalo. Ko sa lai yavala mai ya, baleta ni sa yavalati na vuravura vakayalo. Eda vakavinavinaka kina ni vakavinavinaka, e tu mada ni se qai dau tekivu mai na koro. Ni sa katuvu na ka qo, sa qai vata mai na kena vosa, na kena cava e tukuni vaqo, sa teri rokovi na turaga, sa teri rokovi na koro. Sega, kevaka meda kila na dina ni kauta mai na veisau na vakavinavinaka. Io. Ni yavalata na vuravura vakayalo na vakavinavinaka. Keda na tokona. Ia, talatala qase, e dua na ka au mai raica tiko qo. E dau berabera se dau dredre mera mai lotu Penitiko ko ira na turaga ni vanua. Baleta gona na mindset. Io. Ni da, e sega ni veibeci na ka au tukuna qo. E vaka e dredre na turaga ni vanua, ko ira Ratu beka Bulou se Adi. Se ira na vakailesilesi vakamatanitu. Ni gauna da lako mai kina me mai soqovi na Kalou, keda sa sega tale ni raica, tamata kece tiko valenilotu sa tu tamata kece. E dua ga e cecere. Na Kalou. Na Kalou. Qo na vuna na noqu rai, na dede ni noqu veivakalotutaki tiko mai. E dua na vuna mai vaka e tatao tiko kina ko ira na tamata vakaitutu, ira na tamata era dabe ena idabedabe. Baleta ni ra lako mai valenilotu, ena mai kau laivi kina se na nodra nanuma, ni na mai vakatikitikitaki kina na ka era rawata mai vuravura. Baleta e loma ni valenilotu, keda sa lako ga ni me lai laveti ga na Kalou. Io. Io. Ka dau vakavuna me sega ni caka vinaka na vakavinavinaka. Baleta ni keda sa kauwaitaka tale tiko e dua tale na turaga lailai. E tiko na loma ni turaga levu ni Kalou. Ni o koya e nodra turaga na veituraga. Na ka au tukuna qo e very controversial. Baleta ni levu ena raica kina vakaca. Ia na noqu rai. Na ka au sa raica tiko qo, na kena sega ni dau laveti vakavinaka na Kalou. Kena ibalebale Pentecostal. Na sega ni dau laveti vakavinaka na Kalou. Baleta gona ni, io, e vaka e rairai beci ni dua na turaga. Io. Me lai vakaturagataka tale tiko e dua, ni o koya mada ga e dua tiko na nona vatu. Io. O koya mada ga e dua tiko na nona ucu ni vanua. Io. Ka na berabera kina na kosipeli me vakatotolotaki ena kena rarama dina ni Kalou e sega tale ni wasea na nona rokoroko, vakarokorokotaki ki na nona lagilagi. Io. Okay. Totoka qo na yani qiriqiri, io, vakatagi. Dau tu raica, era ca ira sa sota na gunu yaqona. E drava tale gunu waini. E vakamata me matata e vosa dro. Ena yani qiriqiri sa nodra ka ni so yaqona. Ena cakacaka ni Kalou era sa sega ni veinanuyaka. A? Ia. Kena ibalebale na qiriqiri ko me vakayagataki ga vua na Kalou. Me lako kina sere, me vakacerecerei, me vakalevaleveti, me vakavinavinakataki. Sa lai ka ni soso yaqona. Na yaqona me rawai, me rawai na tevoro. E rawa ni ko vakaruataka tale na ka ni kaya qo. Baleta na ka au tukuna mo ni vakaruataka kina. Baleta qo, i Viti na laveti ni yaqona tu sara ga i cake. Ya na vuna ka dredre tiko kina na tamata me ra mai lotu vei Jisu. Baleta na yaqona kevaka ni sa tukuna mai qori, ni sa tukuna tiko qo, me na wai na tevoro. Ia. Ia o Viti dua sara ga na, e rua na ka e laveta o Viti. Dua na yaqona, kei na karua na vuaka. Okay. Ia. Okay. Ia. Ia na ka kece qo, e vaka e demonic tiko na kena ni da raica vakaivolatabu. Ia. Ia. Ni ko sa tukuna qori ni yaqona me na wai na tevoro. E vica era sarasara tu mai qo, era lelevu era sarasara tu mai qo. E sena votodra, era vakawiwi mata, ena lako sara mai na kena comments, ni na live tale ga na Facebook. Ia. Ni na cava ko ni kaya kina ni me na wai na tevoro? Qo na vuna au kaya kina qo, me na wai na tevoro. Kemudai. Baleta na yaqona, kevaka dau qaravi tevoro, a cava e sova? Na bu. Na moli karokaro. Tou sega ni vakacacani tiko qo, kena vakaperitania, truth hurts. Vaqo dua vei au, iko na matanivanua levu iko. Keirau veitavaleni. Ko tale na matanivanua. Qai vaqo, tavale, au sa mai lotu. O cei mai na yaqona? Keda na matanivanua, vaqo, o cei matanivanua levu? O yau, so iko tu, iko matanivanua levu. O iko matanivanua lailai. E ke sa sega ni gunu yaqona, matanivanua levu, vakacava matanivanua lailai? Kemuni na nomuni tutu vakavanua na matanivanua. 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 Kena ibalebale, kevaka era sova na yaqona, era dau qaravi tevoro, me medra tevoro. A na vuna kai kena yaqona, me na tevoro. Sa dina. E sega ni me na tamata, e me na tevoro. E kena ibalebale kevaka sa lai gunuva tale e dua na tamata na ka e me na tevoro, o koya na waqawaqa ni tevoro. Okay, ia, au sa na tara yani qo, sa vakadodonu sara ga yani. Vakadodonu mai. Ia, o ira na ratu, ra tu, cakacaka vakamatanitu, ra tu qo. Ia. Era dau dokai, ra rokovi na dua na bilo yaqona. Vakacava ya? Sa vaka, dua na bilo yaqona, dua na bilo yaqona. Vakacava ni vakarau dua na bilo yaqona, na ka qori, toro vata qori. E kauta mai dua na vosa vakayabaki ni AOG na 1982. Me vakatarai me dua ga na bilo yaqona vei ira na turaga. Au qai vosa kina. Dua ira na vosa. Vaka kevaka dina ni sa mai vua na Kalou na turaga, sa sega tu wale ga. Kevaka dua me rokova sara ga na Kalou, de tu vanua na turaga. Sa dina. Kena ibalebale, me vukei keda na Kalou. Qai vaqo, ia kevaka sa dua ga na bilo, a cava na ivakarau ni dua na bilo? Au na mai vuravura, dua na bilo vei au, dua na joke. A bilo vei au na joke. E so na bilo e dau yacana tu na kanutoni. Qori. Ia, so na bilo e dau tukuna Suva Nausori. Qori. Ia, so na bilo Suva Lautoka. Io. E so na bilo e vakaisala tale kina. Io. Ia. Qori sa cavuti vuravura. Koya, a cava? Qai vaqo, a cava na ivakarau ni bilo? One thing leads to another. Keimami vakamatatataka ga vei keda na tamata dina ni Kalou. Keda rokova dina Kalou, me rokova qo sa vakabulai keda. O keda na vale ni Kalou. Sa dina. Na Kalou savasava e tu ena noda. Tou sa sega beka ni kila dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko ena lomamudou na Yalo ni Kalou. Koya na vakarusa na vale ni Kalou. Ena vakarusai koya na Kalou. Ni sa savasava na vale ni Kalou. Ia sa i kemudou oqo, da qai rokova sara na vale ni lotu ko sega ni tiko kina na Kalou. Da beca tiko na noda bula, na lomada na vale ni Kalou. Da qai benuca na yaqona. Sa dina. Kemuni tiko na koro vakaviti. Io, eda na vuna ga eda tukuna kina ni au a lesu ko na ka e vakavurea na vakavinavinaka. Na vosa ni Kalou. Ni lecavi ga na vosa ni Kalou, eda na masokova taucoko na ka. Au dau tukuna vaka, au dau taura tu ga dua na ka dau tukuna tamaqu levu baleta na yaqona. Kaya o koya, ko qori sova mada ga i tuba, mate na tamata. Ko sa sova sara tiko i loma. Ni qai rawa vakacava na bula? Ni cavuta tale na, ni cavuta tale. Tukuna vei au tamaqu levu. Kaya o koya, ko qori e sova mada ga i tuba e mate na tamata. De qo, e? Ia qo sa sova sara i loma. Ni qai rawa vakacava na bula? Na so na rai tu mai vaqo, na sosovi na mata. Na sova i tuba ya na cava? Na sobu yaqona. Ni da viritaka ga i tuba. E? Na baleta na ka qo e ka dina na ka e tukuna ni, i vaka na tevoro, au na via tukuna dua na noqu, au, kedaru, na kedatou qo, kedatou qo. Au tiko mai Tokatoka. Au tiko mai Tokatoka mai dua na ivu i na vanua dina. O keimami qai dau vakatoka, vakatoka. Au dabe toka i katuba, niu sa kila o ratou qo, o ratou na buturaki au. Sa veitaratara vei mai na ka qo, e veimama ga i loma, e veimama i tuba va na katuba. Oti ya, veimama i loma, veimama i tuba. Qai tuba lesu mai, ni ra qai Tokatoka. Sa ratou biligi au sa rai cake, au sa sega ni tiko na, ratou sa kidava ratou, ni au, veimama tiko ga i loma, veimama i tuba. Sa ratou biligi au i loma dua ni vale vakoro, so kila au sa mate ke. Sa veitaratara mai, sa voleka sara niu luvu. Au sa curu i tuba, au curu tu ga i tuba, au susu, au sa kaci. Au sa vinakata na veivuke. Kaci vei cei? Au sa kaci ga, va na matanitu, au sa vaqo, au sa vinakata na veivuke. Au tiri vei soro vei iratou. E tu mada na vuna au tukuna kina. Ni da dabe kea. Ni da dabe kea. E sega ni dua e via suka i muri. Au tukuna tiko qo, e sega ni ka au rogoca, ka au sara ga au donuya, au ka au cakava, au kaci. Au kaci vaqo, au sa vinakata na veivuke, noqu lesu mai ya. E vaka ga e sove wai na ka e qai mai. Ra veidrovaki, lako taucoko na vale vakoro, au sa lesu i vale, sa qai lai milamila tu na yagoqu. Au vaqo na ka ga qo, na ka ni tevoro ka dina sara ga. E dua na ka e vuke tu mai na noqu sa, da sa kila vosa na sa biuta. Vei keda na vakarorogo tiko mai, e dina na veitalanoa qo, me da bula kina. Da bula. Eda sa kila ni ka sa kauta sobu tu na noda bula na veika da veitalanoa tiko, sa seli sara kina na vakavinavinaka. Baleta ni gauna da kila kina na vosa ni Kalou. Au tu mai na koro, so na gauna sa dau vaka mai qo, iko sa vakacava na vanua. Au vaqo, sega ni me vakakina ke yalotaki au e dua na bilo yaqona qori. Au sucu, au kilai au na Kalou. Baleta ni sa dua na ka e leqa vei keda, keda dau via kai Viti tiko. Da qai lotu vaKarisito, sega. We are Christians first. Da qai kai Viti muri. Ka ni va, a Iperiu 14, 13. Sega ni nomudou koro e ke. Sega. Dou vakasaqara ka waraka. E dua sa muri tiko mai, e. Au kila, talatala Maika, qori e dua na leqa levu ni lotu ni kai Viti. Keda nanuma ni ko Jisu e kai Viti. Ka, we want to Fijianize Christianity. E dina toka. Ia. Koya ko me vakavuna tiko, e mai tatao na noda qaravi Kalou. Baleta, taura mada, taura mada ira na Idia. O ira na wekada na Idia. Ni dua sa Musulomani, e veisau sara ga na yacana. E veisau na nona isulusulu. E veisau tale ga o ira na wekana. Ia. Baleta na nodra vakabauta. Io, keitou sega. Ni dua sa sucu vou, e? Ko se bena ga sara qo. Ia. Sa lako ga vakaveitalia sara qo. Ka vakavuna, mai sega ni tasere vinaka na yalo, ni vakavinavinaka. Baleta ga ni sa bera ni kila na vanua keda sa tu kina. Ia. Kevaka e dua tui, e lewa tu o koya e dua matanitu. E nona laveta na Kalou qai lutu nona isulu. Io. Ia. Vakamacala mada i kea. Na tui o Tevita, e? O koya sa kila vinaka na nona Kalou. Ni gauna ra sa, se tubu tiko ga mai se cauravou lailai, kila vinaka, e vola, e vola. Ni keu lako loma ni boci ni yalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. Na ka sa kila, na gauna sa qai lai kauta mai kina na kato ni veiyalayalati. Na me keirau cakava mai ya. Vo ga na malu. Ko na ka vo da bula kina na vakalewa na ka keda sega ni kila. Ni da sega ni da lecava na dua na ka e caka, na gauna meke tiko mai kina o Tevita, qai vakalewai koya na marama na watina. Da qai kila na ka e yaco vua. Ia na baleta ni ka e sereka tiko mai e dua na ka sa matai, sa kila koya na ka e veisautaki koya tu mai. Me yacova nona bolei Koliaci. O cei na tamata tawacili qo me bolea na mataivalu ni Kalou bula? Loma ni druka tu o Isireli taucoko, 40 na siga, 40 na bogi, e dua na tamata kila na nona Kalou, kila na vosa ni Kalou. O cei na tamata tawacili qo? No covenant. Me bolea koya nona qai vosa ya, sa yavalata sara na vuravura vaka. E qai tukuna tiko na Kalou, na musuka na domomu, viritaka, kauti manumanu vuka. Sa vaka tu ga mai qo na Kalou mai lomalagi. That's my boy. Ko na ka e vinakata tiko na toto veitalanoa tiko qo, me vakauqeti keda na iTaukei. Da sa tukuna qo, sa kau laivi qo, sa kau laivi qo, da sa ulu lolou sobu. Na Kalou e se bula tiko ga. Da vakavinavinaka me rawa ni da laveta cake na bula, ni siro mai na Kalou. Kakua ni da sa lolou, kakua ni da sa tukuna sa oti. Na Kalou se bula tiko. Sa dina. Da vakavinavinaka tu vua na Turaga na siga nikua. Tomana e kea. Tomana soqo. Ia. E vakalewa o Maikali, mo sega ni kila cava e vakavinavinakataka. Ia. Tevita. Ka vakarerevaki kina vua na dau bula me da dau vakalelewa. Da sega tiko ni kila na ka e vakayacori tiko. Sa dina. Na vakavinavinaka se na reki a e dua na vua ni Yalo Tabu. Sa dina. Kena ibalebale kevaka e dua sa reki, dua sa vakavinavinaka. Au vakasala vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kua ni vakalewa. Kua ni vakalelewa. Baleta kevaka o sa vakalewa e dua reki vakavinavinaka vua na Kalou, ni sa uqeti koya kina, ni sa lesu na Yalo Tabu ni Kalou, kevaka o sa vakalewa, o sa vakacudruya, sa vakararawataka na Yalo Tabu. E kaya na grieve. Grieve, yeah. You grieve. Grieve the Holy Spirit. E dua ga na ivalavala ca tukuna o Jisu vei koya. Sega ni bokoci. Kevaka mada e dua vosa vakacaca Tamana, bokoci. Vosa vakacacataki o Jisu. Bokoci. E dua ga. Ena sega ni bokoci, na gauna o kila mai muri mai, a me vosa vakacacataki Yalo Tabu. A ka vakatokai ni sega sara ni vakasucu mai kina. E yava vakadua. Yava vakadua. Kena ibalebale, soqosoqo lotu, dou sega ni vakavinavinaka, ko ni soqosoqo lotu yava. Keda vinakata me tawa ni soqosoqo lotu, me oso mai, vakavinavinakataka na Kalou. Au me vukei keda na Kalou, e roti mai, me rekavi na tou sega ni vakalelewa, na Kalou kila yaloda, tou sega ni vakalelewa. Keitou a gauna me dua na gauna. Sigidrigi. Sigidrigi mai. Taura tale. Taura tale. Taura bainia. Taura baini. Butuka tale. Taura tale. Tui boto. Tui boto. Kena veitaba. Cava kena veimatanitu vosa taucoko. E dua ga na ka. E vakavinavinakataka tiko na tevoro. Sa dina. O koya e vagolea na tamata ki na vanua e tiko kina o koya. Right. Ia. Sa kauta mada mai vua vata tiko ko na vakavinavinaka caka mai lomalagi me caka vua na Kalou. Qai viritaka mai vuravura o Setani. A Setani mai vua na Kalou. Qai kauta mada o koya na bula ni vakavinavinaka tiko ko dua me caka vua na Kalou. Qai kauta mai vuravura me sa mai caka vua. Sa dina. Ia na kena inaki taucoko. Ia. Vakasamataka tiko na itukutuku na Talatala qase, ia. Na nona buci na yalona me sa vakayagataka na ka vakalou me ka ni vuravura. E dua na ka meda yadrava tiko, meda kila tiko. Qo sara ga na vanua cakacaka tiko kina o koya. Na gauna e cakacaka kina o koya, eda na ka kece vakalou sa da lai cakava me ka ni vuravura, baleta ni sa liutaki keda tiko na tevoro, e? Ia. Au vakasamataka tiko na ka tukuna na nona Isikeli, Isikeli wase 28, e? E tukuna vaqo, ni a buli o koya me dua na ka totoka, taucoko. Qai kune ga vua ni sa tiko vua na ka cala, ni sa sega ni dodonu na nona ivalavala. Koya kauta yani kina. Baleta ni a buli sara ga me dua na ka totoka, koya da tukuna tiko, e? Kei na ka totoka qo, koya da mai raica tiko na kai vuravura. Ni qai dau lako mai na sigidrigi, na ka vaya sa dreta sara ga na yalo. Io. Na noda bula vakabibi o keda. Io. Qai kena iyau vata, ka lako vata mai kaya. Ni gauna da sa lotu kina vaqo, kevaka eda sega ni yadrava, ena cakacaka tiko i loma, ka na rawa ni tiko kina na rusa, e? Io, ena vakarusa tiko na bula. Na dau laurai vakalevu na praise and worship mada ga ena veivalenilotu. Na vanua ya mai curu tale tu kina o koya. Nona saga tiko o koya me vakavuravurataka na ka vakalou ka ratou cakava tiko, e. E vaka e dua na ka e dau attack tale, au raica, au vosa o yau ena New Methodist Christian Fellowship. Dua na vanua qo sa dau yadravi sara toka ga na bula ni praise and worship team, na Livai, e. Baleta vanua qo vaka e dau rawarawa toka kina na turnover ni tamata. Ni da vinakata tiko me vakadodonutaki tiko, e. Ni ke bale o koya tale tiko ga, koya sa tiko rawa i loma, o koya me saga tale tiko, o koya qo me tiko ga i loma, ia cakacaka tiko ga vakavuravura. Na vanua e bibi kina vei keda na veiqaravi, na praise and worship, ka va. Na tamata yadudua me tiko na nona veiwekani vata kei na Kalou. Na nona kila na vosa ni Kalou. Spend time with the word, e. Au dau tukuna vaqo vei iratou na matasere mai valenilotu, au tukuna vaqo, ni dou lako mai, dou mai practice. Dou kakua ni mai practice taka na sere. Come and practice the presence. Dou mai practice taka tiko, mo dou practice taka na presence. Baleta ke dou sa vakalotu marau ni serau na gauna ni nomudou practice, e sega ni rawa vei kemudou na mai qai veiqaravi kina. Io, ena tiki tiko mai ni mai lutu na presence, na bula yadudua. Ko tou lesu tale tiko kina na bula, na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na cava na dina, e? Na dina ni praise, worship. Na kena dina, na Karisito. Na nomu veiwekani kei Jisu Karisito. Tukuna o koya vua na marama ni Samaria, ena yaco mai na gauna meda lotu vakayalo ka vakaidina. Na cava na dina? Na dina o Jisu. Tamata tiko na praise and worship, tamata yadua. Ke vinaka na nomu veiwekani vata kei Jisu, ena taqomaka na praise and worship ya. Ni gauna e se sega ni dua na tamata, rawa ni da mai praise taucoko. Ke sega na nomu veiwekani, it's just religion. Dead and empty. Do you know, me ke tiko na tiko vaqo, it's dead. Ena vuna e bibi kina, io, ko gona ni ko na tu veitalanoa tiko na cakacaka Setani, o koya na vuna e kau laivi mai kina, baleta o koya sa for him, for me. Ko na raica ga na duidui ni ka e caka e vuravura, na tara la se toro tale, o yau. E na noqu, na ka au vinakata au. Da qai vakadanisi, da kila, da vinakata tiko ni ke a dua na inaki me satisfy au. Ena kena duidui ga. Io, i na vakavinaka vua na Kalou. O koya. Na attitude, na direction kece kea. Ni da vaqo, moni macawa sa oti qo na Fiji Day. Levu na koro veisoqo, keitou soqo mai na koro. Sa dina. Sa cabolo, na ka qo ni sa tamedre ga vaqo. Sa ra qai na veiwekani vaqo ko. Na vita tiko na veiwekani, era kitaka i ke, ia, baleta qo na via satisfy taka ga na the flesh. The flesh. Ia kevaka sa vakabulai vinaka na yalo, a da vakavitai eso sa cilivi tani na veigarogaro ca vakayago. Da qai mai vakavinavinaka tu ya. Outer court, inner court, holy of holies. Holy of holies. Yaco na veisau. Dua na vosa tu. Satan is a deceiver. Yeah. Is a pretender. Is a liar. Kena ibalebale gauna sa cemuri kina mai lomalagi, qai kauta vata mai kei koya na nona bula veivakacalai, veivakaisini, lasulasu. Ni loma qo sa tu, au ga na Kalou, sega ni kauti mai cake. Qai mai vagolea tu na yalodra vua na tamata me lako vua na vakavinavinaka. He's deceiving them. He's pretending. And he's a liar. Kena ibalebale na ka me dodonu me caka ga vua na Kalou, sa mai veisautaka mai o koya. Na ka me caka vua na Kalou, na inaki levu koya e cemuri kina o Setani mai lomalagi. Sa mai kovea na ka e dodonu ga me nona na Kalou. Kena noda vakavinavinaka tiko e caka duadua ga vua na Kalou. Sa da vakavinavinaka vua na Kalou, luvequ. Levu na ka levu tiko na vakavinavinaka. Dua mada na veivakabulai. Da tu na vakavinavinaka, veivakabulai. Vakasama mada na turaga na sucu lolo mai kei tinana. Ko ratou kauta tu ga i valenisoro. Lagilagi. E cei na valenisoro? Lagilagi. Valenilotu. Lagilagi. Ia ko ga mai biuta ga i tautuba. Ko mai vakila na lagilagi. Ko lo, mai biuta ga i tautuba. Au vakabauta dua mai na sera tu sa colo tu na veiwekani. Sa ratou sa lai kalai rogo, sa tu vaqo so, rogo tiko, rogo tiko. Ko gona totolo na nona mata e kere vinaka. Tou sa mai oca na colo. Tou sa mai kamu, io. E tukuna na iVolatabu na Cakacaka wase 4. Qai, o koya sa rauta tiko na yabaki 40. Tabana ni colacola. 40 na yabaki colacola. Vakasama dua. Ena gauna sa qai lako i valenilotu. Sa kaila. Sa rika. Lade. Sa lade. Sa vakavinavinaka. Na vakavinavinaka e caka vua na Kalou, baleta ni Kalou duadua ga e veisureti. Amen. Veivagalalataki, veivakabulai. E rogo dodonu tiko, luvequ. Ni varogo tiko. E vakabauta e lailai na nona vakavinavinaka o koya e colati. E levu cake sara tu na ratou na colacola. Sa oti 40 na yabaki ratou sa galala. Sa oti na colacola. Ena vakavinavinaka ni da sa sereki, ni da sa galala, sa matata, sa mamada. Ena vakavinavinaka. Me caka vua na tomata kevaka sega ni vakabulai, sega ni caka vua na vakavinavinaka. Na wale, totoka, totoka. Sega ni lade rika ga o koya e vakabulai. Levu sara ko ratou colacola. Levu sara ratou colacola. I valenilotu nikua, e lelevu era vakavinavinaka tiko. Baleta sa qai galala na icolacola. Ia. Na vakavinavinaka kina. Io. E galala. Ni da rogoca tale ga na sere. Levu na gauna keda sa dau vakabibitaka tu ga na religious me rogorogo vinaka na do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Eda sega ni lako sara kina uto sara ni ka se koya na veiwekani. Au kila ni sa tobo kedatou na gauna. Rau tiko dua na aua na veitalanoa oqo. Dou vakamoce mada ga vei ira na sarasara tiko ni bera ni na mai katokatoni tale ena macawa ka tu mai. Au sa taura na gauna oqo meu keitou sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni nomuni vakarogo tiko mai. O ratou vinakata mo ni kila me matau na keitou sega ni veivakadiloi. Keitou sega ni veivakacacani, ni tou vakadinadina na Kalou. Keitou veiwasei me keitou lomana na Kalou, keitou lomani kemuni. Sa dina. Na ka kece keitou a vakaitavi kina, so vei kemuni qo, se bera Jisu. E vinaka cake na nomuni bula, levu sara na kena ca ko ratou tani tiko qo. Ni sa vakabulai na Kalou, na vuna dou vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou na gauna qo. O meke, o kaila, vakavinavinaka. Niu a cola kavu ni benu mo dua na gauna. Qai mai vakabulai na Kalou vei au, sa mai cola tu na kosipeli. Dua tu na bogi, au moce loma ni mixer. Sa mai dua tu nomu vale vinaka, property all paid for. Au vacuka na qaqa ni dre na tamata mate. Vakaikikica tio. Me qai sega ni rawa mo vakavinavinaka kina vua na Kalou. Sa oti au vacu tamata mate, sa kauta tu na kosipeli. Sa bula. Na kosipeli. Sa vitu tamata mate, sa masu, sa vakabula kina na Kalou. Matai na luvequ gone lewe dina. Kei dua na kena viti, raici ni talatala. Mate vakatolu, bula vakatolu. Mo qai sega ni vakavinavinaka vakacava? Na cava mo ni vakila vei tevoro, koya kauta mai na mate, sega ni kauta mai na bula. Emeni. Ena vuna ni sa da vakabulai, na ka kece ni o sa vakabulai vakacici, e sega ni lotu o qarava na Kalou. E rau dau lotu ka qarava. Keitou tukuna tiko na vinaka ni qarava na Kalou. Ni tiko lotu. Ni o sa qarava vakaidina na Kalou, vakalaka vakaidina, o na galala, o na sereki, o na mamada. Ni o sa mamada, o laveliga sa mamada. O ratou lala sa mamada. Ia, kena vei kemuni vakalotu tiko, ni a tale vinaka. Ni tu vakadidike, keitou sega ni vakadilo e dua. Keitou vakacava dua soso lotu, sega. Na Kalou me vakadikeva tu ga me matata, vakavinaka, me macala. Baleta na Kalou da qarava, na Kalou ni matata, na Kalou ni macala. Sa vinaka, au sa vinaka, vinaka vakalevu ni vakarau tiko mai, sa ni tou masu ni dua na tikina, sa vosa kina vei kemuni na Kalou, dede baleta na bula ni vakavinaka. Vinaka sa vakalevu. Ni vakamoce mada na wekaqu. Vinaka, ni se bera ni keitou vakamoce, keitou via vakaraitaka tiko ga na neitou veitokonitaka na itukutuku sa tukuni tiko qo. Keitou sa vakabauta ni ko ni na vuli kina. Me veisautaka na noda vakarokoroko vua na Kalou. Io. Sa dina. Veisautaka na noda laki lotu. Me vakaibalebale tiko na noda qaravi Kalou. Ni da, keda eda lotu kece. Io, me da kila na cava na ibalebale ni qaravi Kalou. Naka. Naka, vinaka vakalevu talatala qase, na kemuni na vakarorogo tiko mai, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina. Toka na porokaramu ni kosipeli. Kosipeli taudua ga e tikina kaukauwa ni Kalou. Veisereki vei keda. Vakabauta ni na ulutaga ni vakavinavinaka, ulutaga vinaka. Ni tou masu nikua ni na veivuke tiko. Na noda, e kaya vei na siga levu nidai keitou mai veivakatataki cake tiko ga. Tarai cake na bula, dua na dina oqori ni veisautaka na vuvale, na gauna dredre oqo, na gauna e tara kasa kina na itosotoso, da vakavinavinaka. Vaka au tukuna tiko ni da vakavinavinaka, siro mai na nona iserau. Na nona iserau, ko e veisautaka na noda bula. Veisautaka na ka da sotava, na Kalou oqo e se bera ni veisau. Sa voraka oti na vatu, drodro mai na wai. Sa dolava oti na lomalagi, vakalutuma tu mai na madrai. Veisautaka na matanicagi, kaciva mai na magiti. Na Kalou ya sega ni veisau. Vakavinavinaka vei koya, tiko ga vei koya na noda vinaka. Ni kalougata. Vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Dua tale na program mai cava tiko vei keda, na kosipeli. Vei Tusiti na 6 na kaloko vaka kina Veivakarauwai ena 6 tale ga na kaloko. So na gauna e dolava mai ena 2 na kaloko ena yakavi ni Siga Tabu. Mai vei iratou na italatala ratou tiko rawa nikua. Na vukui keitou, o ira na technician ratou nikua, mai television. Vinaka sara vakalevu na vakarorogo mai. Macawa tale ka tu mai, ni Kalou vinaka tiko. Ena yaca i Jisu. Emeni.